kinnisasjaga liitmiseks sobiva maa munitsipaalomandisse suhte taotlemine. Ettekandja Kalev Kerk, palun. Lugupeetud volikogu, tegu on siis Kirde tänava selle osaga, mis läheb mäest alla ja viimase maja kinnistu, mis selle otsusega viidaks samale joonele nagu teised selle nädalaäärsed selle poolse kinnistu. Et paluks ka see otsus vastu võtta. Küsimused? Ei ole. Panen siis Elva Linnavolikogu otsuse eelnõu kinnisasjaga liitmise sobiva maa munitsipaal omandisse mitte taotlemine hääletusele, kes on selle eelnõu poolt, palun käega märku anda. Kustest otsus vastu võetud?